Пӱӱн піс, кем интернетте, я, кем пірезін хоостыра искен поларзар, я, чечіме азых лекторий асчабыс, я. Пістің ӧӧнінде пу научно-популярный лекциялар тілдеңер, хакас чонның культуразынаңар, мында пар фольклор, литература, хакас чонның саблығ кізілерінеңер, паза хакас чонның тархынынаңар лекциялар полар хакас тілінең. Ноға андағ пӱӱн пістің турча, мин сағынчам, пістің чон хакас тілінең мындағ публичный чоохты истер, андағ кӧнікіс чоғыл пістің че. А ол, мин сағынчам, пістің чонға полызар, ну, тіл алғыдарға, я, паза пу мындағ научно-популярный лексиканы алғыдарға полызар. Аннаңар мин сағынчам, мынзы, пу лекцияларны піс соонаң сығарыбыс школада іҷе-пабаларға тузалығ полар, я. Ӧӧнінде палалар школада ӱгренчетсе, іҷе-пабалар уроктар идерге полысчалар, я. Че хакас тілінең, хакас литературазының паза фольклорның даа уроктар итчетсе, прайзы туғаннарына сығдыратчалар, я, анзын полыс полбинчалар. Ол нимедеңер чоохтапча, пістің чон позының фольклорын чахсы пілбинче амғы тӧл, я. Пӱӱнгі кӱнде кемнің палалары школада чӧрче, ол тӧл кічігде нымахтар испеен чон полтырлар, я. Піс школаларда чӧрзе, анзын кӧзідімге алза, пу піс 70, 60, 70 чылларда кем тӧреен, піс ағаа-ууҷаларыбыстың хада чуртап, иртен, Елена Петровна. Пеер чарир иртіп аларға, мында орын пар. Аннаңар піс мынзын пістің чонға мында полызығ оңдайнаң идерге сағынчабыс. Пу піс итчеткен ниме тикке, аннаңар мин сағынчам, пістің лекцияларны истерге чыылысхан чонның саны хозылып одырар, я. Паза пу лекцияларны піс піди видео камераға суурып, я, ютуб сари сығар саларға, хынған кізі ибде истіп алзын, кӧрзіннер, я, сағыстар алғызын, паза пос чонының культуразының, тархынының хайди пос пілістерін кӧдірзіннер, я. Андағ сағыс пістің. Пу пістің ине тілі, ине тілін пістің фестивальда прайзы пілчезер, я, Зинаида Андреевнаның нинҷе чыл апарчатханын, я, олғаннарның. А пу олғаннарға даа чарир, іҷе-пабаларға, хада мындағ семьяларнаң, сӧбірелернең чӧрерге чарир, я. Паза кем тоғынча пістің чонның тоғызы палғалыстығ культураның, тілінің, паза даа пасха чонның тархынының, я. Аннаңар андағ. Че пу чыл кӧрербістер, ниме, хайдағ салтарларға піс чидербіс, я. Пӱӱн піс, мин сағынчам, уғаа чахсы, пӱӱн андағ чарых кӱн, я, мылтых кӱні, прай чир ӱсті чарып парған тіпчелер, я. Суғ чарып парған. Аннаңар мин сағынчам, уғаа чахсы, Евгения Семёновна пӱӱн ыныбысхан, 19 числода тіпчем, мин хығырам. Анаң мин сағынчам, сыннаң даа чахсы танығлығ, прайзы арығ сағыстығ, арығ киліг, арығ суғ ізіп алып, я, арығ суғнаң чуунып алып, андағ тоғысты пастирында, я. Че, Евгения Семёновна, піс исчебіс сірерні. Аннаңар прайзына улуғ алғыс, пастағы кӱн піди пастапчатханда килгеніңер ӱчӱн, я, прай ниме тузалығ ползын. Лекция темазы пӱӱн академик Василий Васильевич Радлов чыған тӱрк тілліг чоннарның фольклоры. Ну, мында чоохтирға кирек, кӧмес Василий Васильевич Радловтаңар сағынчам. Кем ол андағ полған? Алай прайзы пілчең полар? Чоохтап пирер кирек. Чоохтап пирер кирек. Василий Васильевич Радлов, ол позы тӧреен Берлинде, немец кізі. Сағыныбысхан Россиязар киліп, мында Россияда чуртапчатхан чоннарның тілін ӱгренерге. Ол пӧгінең, ол университетті тоосхан соонда 1859 чылда Санкт-Петербургсар килген. Санкт-Петербургта ол пастағызына орыс тілін ӱгрен пастаан. Аның алнында ӱгренмеен полған. Ол сағынған Российское географическое общество, ол туста улуғ экспедициялар тимнеҷең Сибирьзер. Ол пір экспедицияны Амурға читерге. Че киліспин парған, анда даа ағаа тоғыс орны табыл парған Барнаул городта. Пеер килер алнынҷа ол позы 11 майда 1859 чылда Россияның ханының албатызы полыбысча. Ол кӱннең сығара аны орыс тіп Василий Васильевич тіп адап сыхчалар. А позы тӧреені ол Фридрих Вильгельм аттығ чӧрген. Барнаулда ол чуртаан 12 чыл, анда килгендӧк ӱгрен пастаан алтай тілін. Ол уғаа чахсы чарым чылға аны ӱгренібіскен. Аннаңар 1860 чылдаң пасти ол чыл сай ӱзер ай чӧрҷең экспедицияларның пу тӱрк тілліг чуртапчатхан чирлерҷе. Тӱрк тілліг чоннар чуртапчатхан чирлерҷе. Пістің Хакасияда ол пол парған 1863 чылда, чайғызын, ӱзей. Аның алнында аның экспедициялар ирткеннер Алтайҷа. Анда ол чыған Алтайда чуртапчатхан чоннарның фольклорын. Пісер килгенде ол мындағыларның тілін пілбеен, че киліп мында орнында ӱгрен пастаан. Аннаңар ол ӱс айға уғаа тың чахсы ӱгренібіскен. Пу тӱрк тіллерін чахсы ӱгренер ӱчӱн ӱнетін транскрипцияны ол пічіктерде апарҷаң. Ол транскрипцияны пастағызына ит салған финн учёныйы Бётлинг. Ол Бётлинг ол транскрипцияны пасхан якут, саха чонның грамматиказында тузаланчатхан материалларны. А сағам ол транскрипцияны адапчалар традиционная русская транскрипция. Анда олар тузаланҷаңнар пу орыс паза латин алфавитінең килген танығларны. Піс пӱӱл грант тутхабыс президенттең. И ол грант хоостыра хакас текстерін ікі тілнең сығарғабыс. Піс аннаңар пу ам республика же школаларҷа чӧрчебіс, Радловтаңар лекциялар апарчабыс. Ну, мында прай пу ікі тілнең сығарғабыс. Пис айға тоғыныбысхабыс пу киндені. Аннаңар пу хакас материалларын чоохтапча, анда кӧмес тӱсче. Пу кинде хоостыра. Мында пістің лекцияға айланза, чоохтирға кирек. Пеер Россиязар килгенде, Радлов улуғ пӧгін тудыбысхан. Ол пӧгінген прай тӱрк чоннарның тіллерін ӱгренібізерге, и ол тіллерні пір улуғ тиңнестір грамматиканаң кӧзіт саларға. А санаан алтай тілі, ол арығ тіл, анда араб тілінең, монгол тілінең килген сӧстер асхынах. Аннаңар позының пу транскрипциязына ол алған алтай звуктарын, оларның танығларын. Соонаң пістің хаҷан ол иткен сӧстік. Ол сӧстікті идӧк ӧӧнінде алғаннар алтай тілінің сӧстері. Че хайди пілчезер, 1861 чылда Россия империязында крепостное правоны чох идібіскеннер. И ол тустаң пасти Россияның обществозы модернизация чолына турыбысхан. Анда даа учёныйлар хайығ айландырысханнар кізілернің чоохтарына, диалекттеріне. Ол оңдайнаң пасталысхан пу кізілернің чоохтазығларын пазарға. Олар тіпчеткеннер, пу пічік тілі ол тың на чахсы чарытпинча тілні. А тілнің тархынын паза хайдаң сыхханын пілер ӱчӱн олаңай диалект сӧстерін, диалекттерні ӱгренерге кирек. Андағ пӧгіннең пастағызына экспедициялар итіскен Николай Константинович Ильминский. Ол Казаньда чуртапчатхан. Улуғ саблығ тюрколог саналча. Аны ам тіпчелер идӧк полған пу грамматика алтайского языка учебниктің авторы. Ол аны пасхан тіпчелер. Сынында ол учебник авторының кӧзіділбин сых парған, но амғы туста тюркологтар прай тиңнестіріп, олар тіпчелер, ол Ильминскийнің тоғызы тіп. Аннаңар пу оңдайнаң Радлов мында тоғынысхан. Идӧк ол теен пазарға кізілернің чооғын. И аның хоостыра ол пу транскрипцияның тузаланысхан. Чоохтирға кирек, прай пічіктерні ол пасчатхан кізінің чооғын пу диктовканың. А ол уғаа сидік тоғыс. Ол ам хаҷан кізі, чоохтапчатхан кізі чоохтанчатса, маңнанмин халза, ағаа хатап, хатап пір нимені чоохтирға кирек полҷаң. Аннаңар пу тоғыс уғаа сидік полған. Радлов позы даа тіпчеткен, мындағ методиканы тоғынарға сидік. Ол кӱстенҷең прай орта читірерге, хайди чоохталған. Аннаңар пу хакас текстерінде кӧрзе, анда пілдірче, хайди кізі чоохтанған, пірее сӧстерін ол хысхарта пас салған, піреелері толдыразынаң пазыл парған. Паза пірее чирде пілдірче, ол таныхтапча ол кізінің позының чооғын. Хайди орыстар индивидуальное произношение тіпчелер же. Пастағы пӧгін полған пастап прай чыып аларға, ол чоохтанчатхан материалны, лингвистический материалны. А ікінҷі пӧгіннең ол турғысхан сӧстік идібізерге, а ӱзінҷізінде ол грамматиканы пазарға пӧгінчеткен. Аннаңар пу экспедициялар тузында ол чыыпчатхан ӧӧнінде лингвистический материал. Ну, а лингвистический материалны хайди чахсы чығарға? Ол фольклорный, ниме, фольклорный пазары. Анда тіл ӱгренҷізі кӧбізі этнографияны, фольклорный, мындағ нимелерні, материалларны пасчалар нооза. 5 чыл полған аразында ол сығарыбысхан, тимнебіскен пастағы книганы. Ол книгада пиріл парғаннар Алтайда чуртапчатхан тӱрк тілліг чоннарның фольклоры. Мында кӧрчебіс алтаецтерні, телеуттарны, кумандинецтерді, тубаларны, шорларны паза тываларны. Ол пастағы том сыххан 1866 чылда. 2 чыл пазынаң сыххан хакас томы. Санап килзе, пу экспедицияның паза пу книганы сығарарның аразында 5 чыл. Уғаа асхынах тусха маңнанған кӧп идібізерге. Радловты танып чатхан, аның маң хада таныс полған тюркологтар, учёныйлар тіҷеңнер, Радлов уғаа мындағ ӧткін кізі полған, чапчаң, тоғысха кӱс. Аның сыбыра сағыстар полҷаң, табырах кӧп ниме тоғынарға, идерге. Аннаңар піс кӧрчебіс, мындағ хысхаҷах тусха ол уғаа улуғ тоғыстар идерге маңнанған. Ӱзінҷі книгазы сыххан пу казах фольклорынҷа. Ну, ол туста казахтарны киргизтер адаҷаңнар, аннаңар чоохтанда кӧзіт парған киргизское наречие. Ол сыххан 1870 чылда. А тӧртінҷі томы, ол Сибирь татарларының фольклоры, ол сыххан 1872 чылда. Ол туста Радлов Казаньда чуртапчатхан. Ол анда сығарыбысхан аны. Чоохтирға кирек, пу книгалар сыхчаңнар пу пазылған тілде, транскрипциянаң, паза немец тілінде. Хаҷан тіл ӱгренҷізі Радлов ол сӧстерні сах андағ позының тӧреен тіліне тілбестеҷең. Аннаңар аның андағ методика парған, ол мында пазып одырча, ол ох туста аны немец тілінде кӧзідіп одырча. Пістің томда кӧбізін полған алыптығ нымахтар. Аннаңар ол соонаң тіҷең, пу алыптығ нымахтарның хоозастығ тілін пілдірер ӱчӱн мин немец тіліне тілбестепчеткенде идӧк улуғ хоос аны читірерге кӱстенгем тіп. Пизінҷі книгазы ол, ниме, чарыдылған хырғыс фольклорына. Соонаң сыххан фольклор, мында таранчай кӧзіттік, ол уйгурларның улуғ нимес группазы, иликийцы оларны адапчалар. Олар 17 век ортызында, 18 век ортызында пу Іскеркі Туркестаннаң Российская империязар килгеннер. Хайдаң уйгурлар чуртапчалар Китайда, Синьцзян-Уйгурская автономия. Олар аннаңар килгеннер. Ол туста анда улуғ киректер парчатханнар, Джунгар ханы ӧреен соонда чаалар полчатханнар, аннаңар олар Россиязар сығыбысханнар, анда чуртабысханнар, Иликей суғ хазында, аннаңар оларны идӧк ам адапчалар. А мында пиріл парча оларның иргі аттары, таранчай, таранчай ол пу земледельцы, орыс тілінең тізе, или тарығҷылар, пісте, ну, чоохтаза. Олар, ниме, чир тамаан ӧскіріп, аны чуртапчатханнар. А читінҷі том ысхан, ол анда кӧзіл парған Хырымда чуртапчатхан тюрктернің фольклоры. Ну, кӧбізін ол караимнернің чыған. Ол сыххан 1896 чылда. А ӱс пасха томны тимнееннер аны ӱгренҷілері, ол турктарның фольклорына чарыдылған, анаң Абакан татарларына чарыдылған, ол тимнелген Николай Фёдорович Катановның. А паза Бессарабтағы гагаузтарның фольклорына чарыдылған том. Мында чоохтирға кирек, пу улуғ серия 40 чыл сыххан. Соонаң Николай Фёдорович Катановтың книгазы сыххан соонда паза кізі, ниме, тимнебин сыххан. Пу книгаларның орыс тіліне тілбестелгеннер. Пу тоғызынҷы паза 10-ҷы том. Ол Николай Фёдорович Катановтың книгазы. Сірер аны прайзы пілчезер, я, перевод. Паза бессарабский гагаузтарның книгалары, книгазы. Пасха книгалар олар орыс тіліне пірдее хаҷан тілбестелбееннер. Амды ікінҷізін оларны сығарчатсалар, кӧзідімге алза, Алтайдағылар сығарғаннар. Паза Сибирь татарларның фольклорын сығарғаннар. Олар анда хайди радылып пасхан, олох транскрипцияны прай пірдее хыстырбин, алыстырбин сығар салғаннар. А піс тізең сығар сыхханда, Радловтың транскрипциязын хакас литературный тілге транскрибировать полғабыс. Но ол кӧбізін палғалыстығ полған, ол текстерні кӧп чонға пілдістіг идер ӱчӱн. Амғы туста диалект сӧстерін кӧбізі пілбинче, алай сидіксінче оңарарға. Аннаңар піс литературный тілге иткебіс. Но пӧгін полған ідӧк соонаң диалект текстерін кӧзіт саларға. Анда даа кӧрінерҷік, хайди пасхалчалар литературный тіл формазы паза диалект формазы. Так, ну, мин анаң андар пастирбын. А пу Алтайда чуртағҷыларның фольклоры. Ну, мин чоохтаам, олар мында кӧзіт парғаннар ікі тілнең. Пірсі Лейпцигте сыххан, пірсі Санкт-Петербургта орыс тілінең. Мында кӧрерге чарир оглавлениезі. Ӧӧн хайығ Радлов айландырған алтай паза телеут диалектінде пазылған текстерге. Мында оларны ол пірге пирче. Ноға тіңер, ол санаҷаң алтай тілі паза телеут тілі тың на пасхалбинчалар. Аннаңар мында олар араластырып пиріп парғаннар. Ну, пастағызы «Ӱлгер сӧс». Пу, ниме, сиспектер, ӱгредігліг сӧстер, кӧзідімге алза, мында пазох. Тикіннің мӱӱзі тимірге читкенін кем кӧрген? Тӧӧнің хуйруғы чирге читкенін кем кӧрген? Алай ба чорғы ма чол муң ба, чойға сӧс муң ба? Ала пуғада мин чох, ала кіжіде ой чох. Ну, мында халғанҷызында тіпчелер, ала пуғада мин чоғыл, ала кізіде сағыс чоғыл. Ну, вот андағ. То есть, мында пістің онда чағын, пістің хакастарның, не знаю, фольклорының. Ідӧк мында кӧрерге чарир, ол пирче чорчук, ол нымахтар. Кӧзідімге алза, ол кӧӧн кіжі, ол пістің анда орыс тілінең киргеннер, хакастарның чуртапча хозяин, хозяин кізі. Пу нымах сюжеті даа хоостыра чағын орыстарның «Царевна-лягушка» нымахха. Анда ідӧк апсахтаң ӱс оолғы полча, оларға тіпче: тӱс тӱзіңер, тӱсте кемні ипчі аларзар, ол кізі тӱске кірер. Анаң ӱс оол тӱс тӱзіпчелер, очызына тӱске кірче пағаҷах. Анаң ол пағаҷыхты тілеп парча. Соонаң ол пағаҷыхты ағыл килзе, анда пу пабалары киліннеріне аймах пасха итчең тоғыстар тағынча. Мында пағаҷых соонаң кізее айлан парча, анаң нымах тоозыл парча. Но орыс нымағында сірер пілчезер, анда чіт парысча, анаң аны тілеп чӧрче. Мында андағ ниме чоғыл. Ікінҷі текст «Алтайым, сайын салам», ол алыптығ нымах, ол читіре пазылбин халған. Идӧк мында «Кічіҷек хысхаҷах» тіп пазылғаннар алыптығ нымахтар. Хан Кудай ікі моспанаң чууласхан, ну, тудысхан. «Тарданах», тӧртінҷі текст. Ол кічіҷек хысхаҷах нымах. Че мында чоохтирға кирек, пу текстерні Радлов прай, ниме, стихтер чіли пас салған. А «Тарданах» ол пістің хакастарда учурапча. Ол, ниме, оолғаҷахтаңар читпегенні утхан. Варианттарда учурапча «Тардаң иней». Сірер искен поларзар. Пу Катановтың текстінде «Тардаң иней» пар. Но мында «Тарданах» ол, ол сыбыра хыра тартча, аннаңар аның андағ хат. Но пістің пу варианттарда Пии районында пазылған, анда паға типтег нымах пар ох, анда идӧк оолғаҷах, идӧк ол алахтар, читпегенні, ниме, чиңіп алча. Анаң «Тиктебей Мирген», ол идӧк алыптығ нымах полча. И мында уғаа хынығ текстер парча, ол идӧк нымахтар, кӧзідімге алза, ну, мындағ сюжет пар. Хаҷан пу нимелер сидік сурығлар пирчелер. Ну, кізінің анда сағызы читіг бе, читіг нимес пе, сыныхтапчалар. Ол сюжеттер кӧбізін пу оол хысты алчаза, алай хыс ирге парчаза, ағаа чағын. Аннаңар мында пу нымахта худаның табышкағы, ол худа кізінің таптырғастары тирге чарир пістің тілнең. Анда оолның пабазы парча худалирға хысты, а хыстың пабазы ойнаан пирерге хынминча. Аннаңар сағын табылча анда. Алығ кізіні пирер, я. Ну, пастағызы, ну, ниме, тіпче, кипте, киптіг дее нимес киліннер. Ну, ол анда пілбинче, хайди идерге, андағ киптігіпче, и тігі пабазын тынандыр пызыпча. Ну, пынызы тур салча, анаң ікінҷізін тіпче, киліңер, тіпче, чолҷа даа нимес, чолҷох таа нимес, аттығ даа нимес, аттығ нимес. Ну, анаң пынызы ол идӧк сағын полча. Анаң тіпче, син чол хыринҷа пар, тіпче. И ниме, пу сымыхты же алтын мал. Сымыхты. Хынҷылды. Мин аларға. Чох, пу ниме же, ниме, сымых, имеется в виду, пу олғаннар ойнапчалар за ат алтын. А, и вот ол. Тыл салазың. Ну, иди одыр салча, анаң хызын пирерге ағаа килісче. Мында соонаң пирчелер алыптығ нымахтар, олар кӧбізі хысхаҷах тіп пазыл парғаннар, че читіре. Ол туста, мин хайди теем, кізілер диктовканаң чоохтаҷаңнар. Аннаңар удаа хысхаратчаңнар постарының чоохтарын. А мында пу, ниме, синнең хоостыра алыптығ нымахтар хысхаҷах тіп пир парчалар. Пу пістің нымахтарда пасханда андағ ох 500-че, 600-че строкалығ нымахтар пасхан ол мында полғанда. А пу нымахтар андағ ох. Че мында хынығ пирче пу нымахтарның тоозылчазы. И инициальная формула тіпчелер, концовкалар. И мында пу амда пазылған текстерде учурапчатхан сӧстер пар. Кӧзідімге. Узун тіп хысхартпадым, хысха тіп узатпадым. Пу кӱнге кӧбізін пістің хайҷылар идӧк айланчалар. Прайзын нымахтаң чоохтапчалар, анда узунатпадым, хысхаратпадым, ол мында идӧк чӧріпче. А идӧк мында пирче мындағ формула. Таш полып алар чығып пирді, тахпай полып хайғалап, мин чанып килдім. Ну, тас полып мин сығып килдім, тахпай полып айланып мин нан кирдім. Пу формула удаа тузаланча алтай нымахчыларының. Олар айда нымахты чоохтапчалар, олар паны чоохтапчалар. Пу алтай істезігҷі Тамара Михайловна Садалова, ол ӱнетін кӧрген нымахтарның пу этнокультурный контексті хайди чоохталчатханын. Ол теен, пу формуланың нымахчы айланча пу чирзер. Ол хаҷан нымахты чоохтап сыхса, ол нымах чирінзер парча. Анда ол алыптарның алай нымахтың ӧӧн матырларынаң хада пірге чӧрче. А соонаң тізең тоозыл парза, ол айланча. Аннаңар пу формуланы олар хаҷан даа сыбыра чоохтапчалар. Мындағ нимелер пістің хакас алыптың нымахтарында чӧріп чох. Олар аарда халдылар, мин пеер килдім. Алай олар аар айланып сыхханнар, мин пеер килібіскем. Андағ формулалар пу Кадышевтің, Добровтың, ну, пасха даа нымахчыларның пар. Мында идӧк пирче Чебелковтың чӧрімі. Чебелков ол позы Чебелков, аны санапчалар алтай литератураның пастағҷызынаң. Мында ол позының Чевалков, я, ол позының мында чуртазынаңар чоохтапча. Чевалков. Чебалков. Чебалков. А оларның, ниме, пазын соонзар пирілче. Кӧзідімге, орыстар майма тіпчелер, олар майма тіпчелер. Мағаа иди чарытханнар алтайлар постарының чоғын. Аннаңар мин сағынчам, Чевалков орта полар. А мында ол позының чуртазын ӱнетін Радловха пас пирген. Анда ол чоохтапча, хайда ӧскен, хайдағ чирде полған, ол абыстарнаң анда тоғасча, оларнаң хада чоохтасча, киртініс киреені ол прай аны пирче. Ол аны пасхан соонда ызыбысхан, а Радлов пу книгаға кирер ӱчӱн ӱнетін соонаң Чевалковты пасхан нимезін чоохтаттырған. Анаң ол чоохтанған хоостыра ол транскрипцияны прай аның чооғын пас салған. Ол оңдайнаң прай ол тоғынҷаң. Аннаңар мында пу алтай паза телеут текстерінде Чевалков позы пасхан, алай орыстарның тілбестелген нимелер пирілче. Ол нимелерді ол анаң соонаң позы Радловха прай чоохтаан. Так, ну, кӱчӱн ол кип-чоохтар, анда аймах пасха, чирнің пӱткеннең пасти, анаң ол халғанҷы чах, ол халғанҷы тустаңар. Анда ниме полар, чирде чуртас тоозылчатса. Анаң идӧк пу оларның чир-суғларның палғалыстығы кип-чоохтар. Тағларның, суғларның, ол мында прай пирілче. Соонаң тізең, ол мындағ пирче кип-чоохтар, пу родтар хоостыра, кӧзідімге, 13-ҷі текст, Шӱнӱ, ол Шуна матыр пістің учурапча тадар, хакастарда. Шуну, аны тіпчелер, полған исторический персонаж. Кӧбізі палғалыстырчалар аның Хара Сағалны. Хара Сағал ол 1850 чылларда пу башкир, казахтарның орыстарға тоғыра чӧрімінде, ниме, иң алнында устағҷызы полған. Анда ол туста башкирлар кӧп орыстарға тоғыра кӧдірілҷеңнер. Соонаң ол Хара Сағалды тутырған, ӧдірткен. Алтайдағы істезігҷілер аны аннаң палғалыстырчалар. Ол кізінеңер, ол кізі полған Шуну. Но идӧк пір версия, Шуну ол позын пу иткен Джунгар ханның хайдағ-да тоғынын сананча тіп, и чох чоохтапчалар. А пістің тада хакастарның варианттарында ол пу Кадышевтің пазылған кип-чоохта пирілче Халдама. Халдама ол шоно китіс парча, а аның улуғ харындазы Амурсана, ол Амурсана. Амурсана ол идӧк саналча исторический персонаж. Радлов анда сығарған аннаңар тадарларның, хакастарның томында. А Амурсана ол улуғ тустарда чуртаан, пу джунгарларның ханына сығып аларға кӱстенген. Соонаң тізең олар улуғ чаа пастап сыхханнар пу Хыдаттың тоғыра. Но одыр сыхханда ол тискен Россиязар, соонаң Россияда мында ӱреп парған. Но аны амда прай тӱрк, монгол, пу Азиядағы чоннар сахтапчалар. Аны мессия чіли. Мында пістің хакас текстерде дее ол идӧк чіде халчатхан чіли пілдірче. Ол ӱреп парча, тіпче позын чыып саларға. Аны чыып салчалар, а нинҷе-де кӱн пазынаң парза, ӱс кӱн пазынаң парза, анда пір дее ниме чоғыл. Ол парыбысхан. Вот, а оңдайнаң аннаңар ол тустағы кізілер киртінҷеңнер, ол тіріг айланар тіп. Чонны полызар. Пу нимелер тарап парғаннар алтай, монгол чоннарның аразында. Ну и кӧмес хакастарға килген ох. Виктор Яковлевич Бутанаевтің пір тоғызында пазылған полған ол дербеттер, пістің чирзер кӧскеннер. Ана олар и пу Амурсанадаңар, Шонадаңар кип-чоохтарны читіргеннер тіп. Ну, пілбес, андағ даа арса полар. Ол туста пістің мындағы чон Россия ханлығына кір парғаннар. Аннаңар пу Центральная Азияда полчатхан киректерде ӧткін араласпааннар. Анда ӧткін араласханнар пу тыва, монгол, ну и пу Алтай чиріндегі чон. Так, ну, мында паза ниме хынығ полар чоохтирға. Мында сарыннар идӧк пирілче. Ну, пу сарыннар пістіңнерге таныстар, Хаңза пиг. Хаңза пигнің сарыны. Хаңза пигні идӧк исторический персонажха санапчалар. Ол аннаңар кип-чоохтар пу Телеутрда тарап парған. Ну, Телеутр аны позының ниме матыры тіп санапчалар, а пістің чон аны позының матыры тіп санапчалар. Ну, тіпчеткеннер, ол идӧк хайдағ-да матыр полған, пу орыс ханы пеер килчеткенде оларға одырғысхан тіп. А пістіңнернің, историктернің версиязынҷа, ол хызыллардаң сыххан кізі полған тіп. Ну, андағ нимелер чоохтапчалар. Пістің хакастарның версиязында пу Хаңза пигнің харындастары пар. Тедегеш, Хатханах. Аннаңар санапчалар олар хызыллардаң, пу, хайди, пастыхтары полғаннар. Кӧзідімге, Радлов мында полғанда, ол Хаңза пигнің тахпағын пас салған, ол аның киндезінде сыххан ох. Анда Радловтың тахпағында Хаңза пиг чоохтапча. Пу томда хабырғазына хаптырып ілінчеткенде сарнаан тахпағы. Анда ол позының харындастарын мағаа килбинче тіп сағыссырапча. Ну, и килзе, хайди ӧс аларҷых, аннаңар чоохтапча. Ну, піс ол нимені идӧк пілбестебіс. Ну, сағынчаза, Андағ-мындағ нимелер чоохтанмастар. Кем орыс тілінең хығырза. Ну, паза мында кӧп пирілче сарыннар пу кожоңнарның адалча. Ойнаан кізілернің сарыннары, идӧк мында аң-хустарның сарыннары. Пу сасханның мында сыды пар. Алғыс сӧстер мында пирілче. Пу томны тимнепчеткенде Радлов прай текстерні чарған, хайдағ пу, ниме, хайди тіпчелер, илі хоостыра хайдағ чон чоохтаан. Аннаңар пол парған мында прай пыт-холыстар чіли, прай жанрлар анда-мында сухлап салған. Ол мында ӱнетін ол жанрларны систематизировать иттеріне хайа салды. А мында идӧк чарир кӧрерге пу тыба чонның фольклорын. Ну, пыны ол Алтын кӧл, Телецкое озеро тіпчелер. Аның хазында пазылған. Мында чоохтирға кирек, пу телеуттар текстерінде идӧк уғаа кӧп пиріл парған пу орыс тіліне тілбестелген текстер. Аннаңар сірер мында кӧрчезер, кӧзідімге, Хан Худайдың 10 сауындары, 10 заповедей Бога, анаң Хан Худай Иисус Христосның пирілген ӱлгӱ сӧс, тоже заветы. Андағ нимелер мында ол тілбестеен Чуваков. Соонаң шор тілінде пазылған фольклор материаллары, олар прайзы даа алыптығ нымахтар. Олар хысхаҷахти пазылғаннар. Но мында прай алыптығ нымахтар пирілче. А соонаң иң халғанҷызында ӱс текст, ол соян тываларның пазылған материаллар. Мында ол чоохтаан пу Тыва чиріндегі ӱс кӱнні поларға киліскен. Хыдаттың пастыхтары ағаа чарадығ пирбееннер, аннаңар ол ӱс кӱн пазынаң нандыра киліскен. Ну, анда даа Тыва ол хыдаттың протекторатында полған, аннаңар андар чарадығ хоостыра ла чіли полған кірерге. Пу тываларның ӱс текстін тывалар постары орыс тіліне тілбестеп салғаннар. Кем анда интернетте хынар, ол аны таап алар. Пу идӧк кизекте пиріл парған ікі алыптығ нымах и ырлар, сарыннар. А пу пістің хакас фольклорынаң чарыдылған том. Мында сірер кӧрчезер 22 текст, оларның ікізі кип-чоохтар. Пір улуғ чардых пиріл парған ырларға, прай 39 тахпах пас салған анда. А пасха текстері прай алыптығ нымахтар. Изеннер. Рада вас всех видеть в нашей библиотеке. Говорят, тут собралось столько народу. Извините, пожалуйста. Ну ладно. Хозылыңар піске. Мында чоохтирға кирек, прай ла текстер толдыразына пазылбаан. Хай пірее текстері пастап пазылған, алай хысхаҷахти ӧӧн полтызы пирілген. Мында Радлов полғанда, ол, мин хайди чоохтаам, тілні пастап ла ӱгрен сыххан. Анда даа ол сис салған. Пу чуртапчатхан кізілер прайзы аралас парғаннар, аннаңар пу томны тимнепчеткенде ол кӧзітпеен, хайдағ илде кізізі чоохтанарға, сағай ба, хас па, хойбал ба. Олар, ол аны чарытпаан, кӧзітпеен. А мин сағынчам, пу текстерні ол пирген позы хайди, ниме, пазып одырған. Пастағы текст, аны ікінҷізі, ӱзінҷізі, андағ изерістіре пирген. Мында кӧбізі пазыл парған сағай диалектінде. Ікі алыптығ нымах, ол Алтын Мирген, Суғ Чул Мирген, пазылған хойбал диалектінде. Идӧк Ай Мирген Алтын Хусханнаң. Ол сағай диалектінде, а Хартыға Мирген, Хан Мирген, Ай Мирген мының, паза Хара Таған Хан, Сухсуған Хан мының. Олар хастардаң пазылған. Пір кічіҷек текст Ай Ханат, 18-ші, ол пазылған камасиннернің тілінде. Пу ікі томға Николай Фёдорович Катанов студент полчатханда иткен ӱнетін указатель, кӧзідіг. Ол мында тоғасчатхан аттарға, кізілернің аттарына кӧзідіглер иткен. Анда ол чарытчатхан ол ат орыс тілінде хайди тілбестелче, паза хайдағ тілдең килген ол сӧс, ол аны прай чарыдып одырған. Анда идӧк ол пирҷең, хайдағ диалектте пазылған ол текст. Аннаңар піс аның тоғызына тӧстеніп, пу текстерні андағ даа, андағ даа диалектте пазылғанын пілчебіс. Чоохтирға кирек, камасин диалекті, ол 18-ші текст, ол пу хастарның чооғына чағын. Ол туста камасиннар чідіп пастааннар, олар пу Кимнің оң саринда чуртаҷаңнар, анда ол саринда Радлов экспедиция тузында полғанох. Олар орыстар аразында чуртап, орысха айланып парғаннар, а чардыхтары, олар, ниме, хас тіліне кірібіскеннер, и соның хас тілінде чоохтасханнар. Аннаңар пу Радловтың пасхан, ниме, кӧрзе, анда ӧӧнінде хас диалектінең чағын полған. Но чоохтирға кирек, хас диалекті ол пістің литературнай тілге уғаа чағын. Аннаңар пу пасха диалектте пазылған текстерні тың алыстырарға киліскен литературнай тілге чағын идер ӱчӱн. Хас диалектінде пазылған текстер олар пір-пірінең парчалар. Сірер пілчезер, литературнай тілге пістің пу Ағбан, ну, Ағбан істінде чуртапчатханнарның тілі алған. Аннаңар иди чахсы полған тоғынарға ол текстернең. Хастар ӧрініп одырчалар мында. Ну, чахсы. Пу ырлар пазылғаннар хызыл диалектінде, идӧк хызыл диалектінде пазыл парған ікі алыптығ нымах, Сӱдей Мирген, Чылтай Миргеннің, паза Хулатай, Хулун Тайҷыбының. Пу ырларны кӧргенде, піс тап алғабыс вариант пір тахпахтаң. Аны толдырча Анна Васильевна Курбижекова. Идӧк Сӱдей Мирген, Чолтай Мирген мының тексті тілбестепчеткен, да. Алевтина Васильевна Курбижекова сағысха кир килген пу тексті, ол кічігде, пу нымахты кічігде улуғларынаң исчең полған. А мында хай пірее нымахтар, ол олаңай хайхастығ нымахтарға, тее алыптығ нымахтарға даа тібіссің. Че олар прайзы пу строкаларнаң чарыдыл парғаннар. Паза анда уғаа хынығ сюжет, пылтылар пар. Ну, мин сағынчам, кем хығырза, ол, кем анда, наа ниме позына кӧптең пар. Ікінҷізі пістің ол казах чонның фольклоры. Мына Пу фольклорны чыырчатханда Радлов хайға салған уғаа кӧп ырлар пас полғанына. Пу текстерні ол чыған Семипалатинск хыринда паза Бұхтарма суғ хазында. Иң кӧбізі мында пастағы чардығында пирілче, хайди тіпчелер, кибірліг фольклор. Мында пастағызын пасталча пу улуғлазына, улуғлап чоохтанчатхан сӧстер. Хайди алғыстар кізілерге анда пирілче. А соонаң, ну, кӧзідімге мындағ алғыстар пирчелер. Что ли, не продлеваем? А? Пу мында хара сӧс кӧзіділ парған. Пу текстерні киргизтер казахтарның текстерін алғаннар, аны оларны ікі чара санапсхан. Хара сӧс ол пістің чонның пӱткен текстер, иди санаҷаң. А анаң пасха идӧк полғаннар текстер, хайзылары литературанаң килген. Ну, ол даа кӧбізін араб тілінең, паза пу ортын векте чуртаан кізілернің тоғыстары прай тілбестер, олар холдаң холға пазылҷаңнар и тарадылҷаңнар. Пу литературный текстерні ол адаҷаң. Китап ӧлең, олар, ну, кӧбізін пілҷең пу ӱгредігліг кізілер, моллалар. А олаңай чон ол кӧбізін туза чоохтаҷаң хара сӧс. Пу текстерні пасчатханда ол идӧк прай позының кізілерін позына чарыда чоохтандыртып пасхан. Аннаңар мында уғаа хынығ текстер пар. Пу бата сӧс, ол мында той кибірінең палғалыстығ. Анда хаҷан хысты худалапчатса, ол чоохтапчатхан текстер, олар аны бата тіпчелер. А ікінҷізі мында текстер узатхан хыстың ӧлеңі. Ол хысты, ниме, ӱдесчетсе, чоохталҷаң сарыннар. Яр-яр или жар-жар олар тіпчелер аны. Мындағ сарыннар учурапча пу башкирлерде, казахтарда, киргизтерде, паза пу Кавказтағы тюрктерде. Мында чоохтирға кирек, той полҷаң хыстың саринда. Ол килҷең, анда прай той иртче, анаң соонаң той оларның нинҷе кӱн полҷаң. Хаҷан хысты ол позының чирінзер апарчатса, анда пу хыстың киліннері, анда харындастарының ипчілері пу нимелерде чоохтаҷаңнар. Ниме, алғыс сӧстері ол халай? А олар алғыс сӧстеріне дее тың чағын нимес. Мында удаа пол парҷаң, худалар ӱр полыпса, алай халыхтарына худалар тың кірбинчетсе, худаларны сӧклеп, анда талас сӧстері. Я, талас сӧстері полҷаң. Анда пу, ну, кибірлі прай иртчең, анда. Ынҷах сӧстер. Но ол оңдайнаң олар, ниме, сизіндірҷеңнер, ӱр пол пар, парарға кирек. Тосхан чирде тоғысханнаҷаң. Чахсы пілчеткен талас сӧстер. Ну, и мында паза ойнаан пу ырлар идӧк. Мында пірее чирде жыр адалча, пістің ол ырға чағын, а пірее чирде ӧлең, ол сарын. Ол прай идӧк чӧріпче оларда. Мында бахсаның сӧзі пар, кӧргенде. Ол, ниме, бахса, ол имҷі кізі полча. Пістің бахса, я, ол имҷі кізі пістің хамнарға тӧӧйрек. Аннаңар оларның, ниме, постарының сӧстері пар. Казах тілінде. Я, бахса. Бахса, ана, тӱрк тілінде бахша тіпчелер. А ол пасха-пасха тілде пасха полча. Башкирларда ол бахсы, бахсы полча. Аннаңар мында ол идӧк прай кирче. Паза мында кӧп пирче олаңай ырлар. Піреезі оларны тархан ырлары тіпчелер, исторические песни. Анда сынап полған нимелерді сарынға салып, аны чоохтапчалар. Кӧзідімге алза, Абылай ханнаңар кӧп сарыннар пар. Кенесараның сарыннары, ол прай сарынға салып, аны прай толдырҷаңнар. Ол оңдайнаң кізілер ундут полҷаңнар. А мында идӧк кӧрерге чарир оларның эпостарын. Кӧзідімге алза, Козы Кӧрпеш. Козы Кӧрпеш ол уғаа тарал парған эпос. Мында ол идӧк пар. Анаң Батыр ертегі ол ниме, алыптығ нымах. Но оларның алыптығ, піс алыптығ нымах, пістің эпос адалча. А оларның алыптығ нымах ол «Ойнан-богатырская сказка». Мында Батыр ертегі. К эпосу не относится. Поэтический текст нимес. Ну, ол богатырская сказка, ол героическая сказка же. А текст поэтический, да? Сказание. Чох, ол ойнаан чоохтапча, че оларның анда идӧк формулировкалары мындағ устойчивый идӧк пар полча. Пурун-пурун заманда, анаң андар піди чоохтапча. Формулалар, я. Я, формулалар олар прай парча. Но мында олар хысхаҷахтар, ниме, табырах чоохтап парчалар. Паза пу орыс тілде. Чазағ нымах ача аны. Я, волшебная сказка полча да, анда хайда матырлар постарының кӱстерін кӧзітчелер. Вот ол нымахтарға чағын. А пу улуғ нымахтар, эпос, оларның ниме пасха. Иртек ол идӧк оларның нымахтар полча, анаң мында кӧп нымахтар кӧзіт парғаннар. А вот кітап ӧлең ол пу ниме, кинденең килген, ниме, тексттер. Ну, сірер постарың пілчезер, хайди тексттер тарапчалар. Пір кізі чоохтапча, пірсі тыңнапча, ол анаң пасхазына чоохтапча, иди ол прай таралча. Пістің ол, ниме, пір чонның нымахтары идӧк таралча. Орыс кізі позының орыс нымағын чоохтир, пістің тыңнап алар, анаң анох чоохтир. Ну, кӧмес алыстырып одырар. Аннаңар пістің фольклорда орыс, хазах нымахтары, это кӧп чӧрче. А мында пу кӧбізін тексті палғалыстығ, нименең, киртініснең, ислам киртінізінең, аннаңар ол анда учурапчатхан ол жанрларның чағын. Исаи ол мында хысхаҷах стихотворный стихтер чіли пазылчатхан тексттер. Олар кӧбізін ӱгредігліг полчалар. Кізілерні анда чахсы нимеге ӱгредерге алай позын чахсыға тимненген андағ нимелерге чарых парған. Идӧк пу исламның киртінізіне чарылған киссалар пар. Кӧп мында идӧк пазыл парған пу ислам киртінізінде халғанҷы, хаҷан халғанҷы тус читсе, ниме поларынар. Алай ӱреен кізілер мында чазыхтығ полза, хайдағ нимелер оларны сахтапчатхан, аннаңар тексттер кӧп полған. Мында Радлов позы даа тіпче. Пу исламда тарирында ӧӧн ниме полызығ иткен пу тексттер. Ахыр заман, халғанҷы тустаңар, кізілер тіпче аны иссе, но позы кӧрген одыр, хаҷан аны пір кізі хығырча тіпче, пасхалары одыр полчалар, анаң анда прайзы ӱркітчелер, хорыхчалар, анаң Худай, Худай тіп, иди ниме алчалар. Хурай, хурай, я. Хурай, хурай тіп. Ну, аннаңар ол тіпче, Пу текстерді хығырған соонда кем дее хорых киртінер че. Пу постарын пу тимнир ислам оңдайларына тунчаларға. Че хаҷан ол чӧрчеткенде, ол пу казахтарды кӧргенде, ол теен, тіпчеткен, оларның мына исламға кірбееннер. Ол тустарда. Ол тустарда, я. Олар, ол мында чуртап кӧргенде, пістің пу от нимелерге киртінчеткен кибірлерін. А олар анда идӧк пу нимелерге, ээлерге киртінчелер. Олар идӧк отты улуғлап, андағ нимелерге кӧріп, ол аннаңар, ниме, андағ сағысха килген. Олар саңай, ниме, кірбееннер исламға тіп. Но анда кӧрзең, казахтарның анда андағ чоғыл. Ну, хотя олар тіпчелер, благодаря исламу мы процветаем, тіпчелер анда вообще. Так, пу Радов чыған Сибирь татарларының фольклоры. Ол сыххан 1000, так, 872 чылда, анда даа Радов, ниме, Казаньзар кӧзібіскен, ниме, тың Барнаулдаң. А мында пу киндеде ол пасха принципнең тоғынысхан. Мында ол кӧзіт сыххан, хайдағ аалларда пасхан пу текстерні. Аның алнында ол андағ ниме итпеҷең, анда піди чоохтаҷаң, андағ даа, андағ даа чирде пазылған. А мында ол кӧзітче барабинский татарлар, Бараба татарлары. Хайдағ аалларда, хайдағ текстер ол пасхан. Ну, мында піс идӧк кӧрчебіс пу, ниме, Кӱзі Кӧрпеш, Ах Кӧбек, пу, ниме, улуғ алыптығ нымахтарға чағын текстерні. Анаң ікінҷізі, ол уже, ниме, Тобол, Тюмень татарларының пазылған текстер. Томск. Сибирь. Сибирь. Тюмень, Тюмень, Тюмень. Тар, я, Тарский, Тобольский, Тюменский. А, Тобольский. Сибирь. Ол мында идӧк пасча аймах пасха текстер. Олар даа жанрға чарбинча, ол кӧзітче, хайдағ аалда пазылған. Пу Савиннің мындағ книга сығарғаны уғаа чахсы. Амғы тілге. Олар кӧзітчелер, хайдағ аалда, хайдағ кізілер чуртааннар, ниме чоохтааннар. А мин чоохтаам, 1872 чыл, ол туста пу Россия науказында книга сығарчатханда, пу, ниме, принципке тут сыхханнар. Пу фольклорный текстерді сығарчатса, идӧк прай піди толдыразын кӧзітчеткеннер, хайдағ чирде пазыл парған, хаҷан. Пірезі соонаң кӧзіт сыххан, кемнең пазылған. Аннаңар пу Николай Фёдорович Катановтың тоғызынҷы томын кӧрзе, анда ол прай толдыразын пасча. Кӧзітче, хайдағ аалда, нинҷе ырахта ол полча, Асхыста, анда. Аннаңар хозяйствозы хайдағ пар, я, пірезін. Ну, аннаңар пу принциптер чылдаң чылға чахсыланчатханнар, ай, Радлов ол, ну, тиңе парчатхан. Тирге чарир. Пу Тобол халых, мында тоже кӧрерге чарир аймах пасха текстерні, олар прай пасха-пасха полчалар. Но мин сағынчам, мында кем хығырар, ол кӧп ниме хынығ табар позына. Мында прай араластыр пирілче: нымахтар, кип-чоохтар, ырлар, таптырғастар, хысхаҷах чоохтар. Паза идӧк пу палаларға чарыдылған фольклор текстер. Кӧзідімге, Тюмень татарларында, аның мында пір аалда пазыл парған бейіттер. Бейіттер олар улуғ нимес строкаларнаң пазылчатхан текстер. Анда кӧзітчелер. Пу нимеге чағыннар олар. Полған нимелерге чағын. Пу татарлар, тіпчелер, оларның ниме, алыптығ нымахтар улуғ текстер чоғыл, но оларны пирдір, олар аны постарының, ниме, фольклорның жанрына санапчалар пирдір, лиро-эпический текстер. Олар нинҷе-нинҷе строкалығ улуғ полчалар. Мында андағ нимелер чӧріпче. Так. Ну, и мында кӧрчем мин, кӧбізі ол нымахтар. Нымахтар анда хайхастығ нымахтар, оңай нымахтар, паза аң постарынаңар нымахтар. Нымахтарның прай жанры. Пу текстерде анда 100 азыра нымах пазыл парған. Мына ікінҷізін сығарчатханда, татар учёныйлары ӱнетін жанрларын кӧріп пасханнар. Анда олардаң анҷа уғаа кӧп нымахтар сыххан. Так, пу хырғыс чонның фольклоры, 1885 чылда сыххан. Мында пу фольклорный текстердің алнында предисловиеде Радлов пасча сағысха киріп Минсуғдағы татарлар. Ол тіпче, хырғыстар чіли алыптығ нымахтарны тың чахсы чоохтапчалар Минсуғ татарлар. Че пістің мындағы Ағбанда чуртапчатхан Минсуғ татарлары пу ол чӧрген чоннарның аразында иң артых алыптығ нымах сабыл парғаннар. Я, ол тіпче, пу алыптығ нымах мында хан пик полған. Пасха жанрлар анҷа пӧзік синге ниме читпееннер. Ну, ол чӧргенде ағаа кӧбізін алыптығ нымахтар чоохтааннар, аннаңар мин сағынчам. Аның андағ ниме сағыс халған. Ол тіпчеткен, полған на кізі нымах чоохтап полар. Ол нымахты олар, пу, ниме, чатханның алай хомыстың хоостыра хағып чоохтапчалар. Идӧк ол мында анаң тиңнестірче хырғыстарның паза пістің чонның нымахтарын. Ну, хырғыстарның ол пасхан Манас, Манасты сірер пілчезер, ол эпос пазылған, хаҷан уже хазна турғызылған. Мында пу хазнаның аразында междоусобный же чаалар парчатхан, ол туста чарыдып парча, кӧзіт парча. Анда, а пістің алыптығ нымахтарда кӧп фантазия пар. Мифологический персонажтар уғаа кӧп. Худайлар анда, айналар прай пірге, анаң пасха кир палыхтар, хан киреде хустар. Ол прай пістің пірге араласча. Анаң Радлов тіпче, пу пістің чонның, ну, амғы чуртазы оларның сидік полған. Аннаңар пу мындағ нымахтарға сабылза, олар пу, ниме, пу сидік чуртастың андар парысчалар, аннаңар оларға анда чахсы пілдірче. Ол и кӧзітче, хайдағ оларның, ниме, пу мифологический сознаниелары же тың алғыдыл парған. Но мында ол позының кӧрізін пирче. А пістің осхас нымахтар учурапчалар кӧп чонда. А пістің нымахтарны аннаңар тіпчелер архаичный эпос. Пістің почти иң пастағы пӱткӱн ол нимелер пістің эпосты халғлаан. А Манаста анда кӧзітче государство, ханнар, олар пу удур-тӧдір чааласчалар, анда, ниме, идея парча оларның, постарының хазназын арачылирға, постарының хазназы ӱчӱн кӱрезерге. Аннаңар Радлов киргизтерді, хырғызтарды кӧр, ол тіпче, олар нация чіли пірік парғаннар, и нация чіли олар пик тудынчалар, пірге тудынчалар. Олар даа тібізең андағ даа, андағ даа илге, ниме, чарылчалар, олар прайзы пір полчалар. Пірее ниме полза, олар прай пірге, прай чон анда пірее чирзер кӧзіпчелер. Но анда даа олар ниме за, кӧс чуртаҷаңнар. Пістің мындағылар идӧк кӧсчеңнер. Но пістіңнернің тың на кӧсчең оңдайлары чох полғаннар. Олар постарының чайғы, часхы ибінде, хысхы ибінде чуртаҷаңнар, ырах парбаҷаңнар. А хырғыстар олар ырах чӧрҷеңнер. Чайғы тустарында тағларзар пӧзік сыхчаңнар. Аннаңар анда пу чуртирға сидік полғанда, олар прайзы пірге пик тудын чуртаҷаңнар. Ну, Манастаң пасха ол идӧк мында пазылған Ир Тӧстӱк. Пу Ир Тӧстӱк тарап парған алып нымах, аны пасханнар. Аның варианттары чӧріпче. Пу Сибирь татарларында, башкирларда ол парох. Ну, и мында паза кӧмес пир парча сарыннар. Ол сарыннар даа нимес, ол ниме, кізілернің чоохтары. Пе, ниме, пу пір сала аны чоохтанған, ол сӧстерін пас салған. Пу уйгур чонның фольклоры. Ну, мин чоохтаам, пу уйгурлар іскіркі Туркестаннаң кӧскеннер Россия империязынзар. Анда позының экспедициязында ол чӧріп парған, ол пір уйгур кізіге, ол уғаа чахсы пілген позының фольклорын. Ол аны соонаң позынзар, Барнаулзар хығыр полған. Ол анда чуртап, позы пілген нимелерні прай пазысхан Радловха. Радлов ол пу ана тілін истіп, аны сизіп салған, олар кӧмес пасха чоохтапчалар. Узбектернің, сарттарның пасха тілі. Аннаңар ол оларны ӱнетін пазарға кӱстенген. Ну, мында піс кӧрчебіс, идӧк аймах пасха жанрлар. Мында позының кӧрген, искен нимелерін ол прай пасча. Хайдағ анда тархынның пілген нимелерін ол кізі пасхан. А соонаң идӧк пасча китаптаң, ну, кинденең алған пу текстерні. Мында кинделер китайлардаң паза пу Ортын Азиядағы поэттарның текстері чӧріпче. Чӧрчек ол нымахтар мында, кічіҷек хысхаҷах нымахтар. Кӧп нымах идӧк мында хикаятлар, олар кічіҷек чоохтар полча. Пу чон аразында тараан кічіҷек чоохтар. Ну, пістің пірееде аны адапчалар пу притча, орыстап тізе, алай ба ниме. Піреелері анекдоттар чіли, кӱлкістіг полза, идӧк пирчелер. И бейіттер. Ол идӧк постарының пірее нимеге пазылған текстер полча. Так, и халғанҷы Радлов тимнеен том, ол чарыдылча хырым чоннарның фольклорына. Мында ол кӧбізін пасхан караимнарның фольклорын. Идӧк кӧзітче, хайдағ чирде полғанда, ол текстер пазылғаннар. Мында кӧрчезер Бахчисарай, Ӱзенбаш, Истіле, Караис, Мӱскір, пу чирлерде пу прай пасча. А пая чоохтирғам соң, ол кізі, пу уйгурларның фольклорын пасхан кізі, ол прай пазылғанда, ол аның Радловха аны пазох прай чоохтаан. И аны чооғын ол транскрибировать полған прай. Но ол кізі, ниме, аның прай кӱскӱзінең часха читіре чуртаан. Позын ол аны чуртатхан, и вот олар иди тоғынғаннар. А мында Крым тӱрктернің текстерін кӧрзе, олар идӧк жанрларға піди чарылбааннар, мында кӧзіділче, хайдағ чирде олар пазыл парғаннар. А мында идӧк кӧп учурапча нымахтар. Идӧк пу алғыстар чурапча, мында ойнаан алғыстар пирче, благопожеланиелер, анаң фатиха. Ну, фатиха ол хаҷан пу мусульман диніне кӧс, ниме тіп, пирчелер. Тоже идӧк алғыстар. И аймах пасха тексттер. Пу сарыннар. И нимелер. Кічіҷек хысхаҷах тексттер, олар идӧк массалы, олар адалчалар, олар мында идӧк пирілчелер. Анда кізінің полған нимені олар чарытчалар. Аннаңар мында кӧрерге чарир ойнаан чонда тарап парған текстерні, и идӧк пу мусульман киртінізінең пілген текстерні. Минің чолымны тоосчам, сурығлар полза. Сурығлар пар, я? Мин сағынчам, соонаң ӱнетін пірее нимелерді піди хада одырып чоохтаспа. Пістің том хоостыра піди сала толдырарах, я? Ӱр кӧрген полза. Асых чечіме лекцияларын азарға полыс пирген, я, хынығ чооғы ӱчӱн алғыс ползын, я, паза алғыс пу иткен тоғыстар ӱчӱн, я. Паза мин сірерге чоохтирға сағынчам, пістің пу лекцияларны піс пастағы, ӱзінҷі субботада иртірерге сағынчабыс. Ам полар ікінҷі ле пазың, субботада идӧк 3 часта лекцияны хығырар Сергей Александрович Майнагашев хакас литературазындағы кибелістіг романнаңар. Ол идӧк пістің наукада чахсы істезілбеен, кӧрілбеен сурығларның пірсі, я, че ол пістің Сибирьдегі чоннарны алза, тӱрк тілліг чоннарны алза, хакастарның на кибеліснең пазылған роман пар литературада. Аннаңар мин сағынчам, ол орыс тіліне чахсы тілбестелбеен сылтаанда толдыразынаң, я, наукада прай толдыразынаң пазылбаан сылтаанда, пістің тиксі хығырығҷы, Россияның тиксі хығырығҷызы пілбинче, мындағ кічіг саннығ чонның, хакастарның, я, литературазында кибеліснең пазылған роман парынаңар. Ол Моисей Романович Баиновтың романы, я. Піс прайзы тіпчебіс, роман в стихах тізе, ол Пушкин сағысха кірче, я, Евгений Онегин. Аннаңар мин сағынчам, пістің Моисей Романович Баинов Пушкиннең тың на халбаан. Аннаңар пістің чонға анзынаңар чоохтап пирер кӧңнібіс пар. Ікінҷі ле пазының, 2 февральда сірерні хығырчабыс. Хайдағ-да пасха аудитория пістің полар, я? Пастағы субботада мында ирт турар, а ӱзінҷі субботада хайдағ-да пасха аудитория, но піс анзы, ниме, анзын хоза искірербіс, я. Аннаңар сірерге прайзына алғыс ползын. Кемнің арса хысхаҷах чоохтанҷаң чоохтары пар полза, піс тимдебіс истіп аларға, я. Пу лекцияларның хайдағ тузазы, вот, мағаа. Ниме, мин тілімні пірдее тадар тіліне айландыр полбинчам. Тадар тілін, хакас тілін школада ла ӱгреніп, ам, ниме, аалда ла чоохтасчам. А піди наука хоостыра, ниме, хоостыра тадар тілінең пірдее чоохтан полбинчам. Аннаңар, ну, мындағы ирлер полғанына мин ӧрінчем. Может, ниме, сағызым тоғын сығар. Ӱзінҷі лекцияны. Елена Петровна, сірер радиодаң хайдар-хайдар чахсы чоохтанғазар хакас тілінең. И мыннаң ох артых. Ну, мин, наверное, аалдаң килгем. Аалда же тадар тілінең чоохтасча кізі, и кізінің сағызы тоғынча тадар тілінең. Ікі кӱн аалда чуртаан полған. Пір ай, Нина. Пір ай. Вот. А мыны хығырарға надо. Ӱзінҷі лекцияны Елена Петровна Мамышева хығырар, аннаңар идӧк, я. Аннаңар арғыстарыңарны, туғаннарыңарны хада хығырыңар, истерге, мин сағынчам, пу тузалығ информация мында полар, я. Кӧріңер, піске нинҷе тус кирек поларҷых пу прай томнарны піди азып, хысхаҷах тиде табырах кӧргілібізерге, я, а піс мында 1 часха Евгения Семёновна піске аны прай чарыт пирді, я. Аннаңар кем хайдағ томны чахсы кӧріп аларға сағынар, мин сағынчам, пілер, я, хайдағ томны кӧрерге, аннаңар тузалығ.